Pu Lunneo Kipgen, Jailai. Loppina kina hung kalsong, ja-umtah Pu Chief Guest, Guest of Honor, Function President chule nu le pa, pi le pu, houbung mite ho. Tuni nikho a hitabang phat pha mu thei jeh uvin Pa Pathen kahin thangvah in, nabonchauvin hiche phat gomkom hinlan kumthah chibai kahin peuvin ahi. Inao u, ahilou isopiu, Pu Lunneo hi Buning Haosapu chapa ahin, Buning hi West Manipur, eimi kho dinga kho nomtah le chuteng le sumil theilou kho khat chu ahi. Buning hung kha jousen, iche kha jousen, ihet diu ahin, Buning ahin pahcha hoitah khat ana pah in, hiche pahcha chu Molhoi pahcha ti ina heuvin. Lathabu a la isahna uva hin, Leilal pon loupi chu ti la isah uvin, hiche la khun Molhoi pah bang Lal Jesu keiya mi masa hon aseina uva hin, ichennau Manipur gamsunga Ukhrul gam ahin Shirui Lily ti pahcha apah in, eiho gam a dinga hiche Molhoi pah pahcha ti ana um in. Chule Thadou lekhabu isimnauva chun, Pu Helkhup Chongloi Buning a chena lekha, Jampi Ning lekha athotna thu ina mu uvin. Tunin, inao u Lunneo, hitabanga phattheibohna loupi tah hung chan a, inam sung uva dinga, ama kipapina maicham loupi tah semthei um ahin, Organizing Committee ho chunga jong kipa thu kahin seiyin, chule ichennau West Buning, Tamenglong District nga cheng thei thei jongleu hen, chuche gam a Molhoi pah bang Lal Jesu kiti bangin, inao u Lunneo jong hi, tunin igamsung uva dingin, Pathen vahchoina lama Molhoi pahcha banga pah thei a hung um jeh in, ama chunga kakipapina kahin phong in ahi. Hijeh chun u le naote ho, houbung la, la sem Fanny Crosby kiti nu hin, houbung la sunga hin sangko asemdoh in, Fanny Crosby kiti nu hi mitcho ahin, khomulou ahin, ahivangin Pathen in kidang tah a amangchan la sangko ana sem in, tunin inao u Lunneo in jong Pathen vahchoina la 1154 asemdoh thusim iga ngaito le, aloupi lheh jengin ama jalin Pathen kathangvah ahi. Chule tuna artist la chom chom hung kalsong, nungah gollhang u le naote ho, tuni nikho iman nau toh kilhon a hin Bible chang mun ni hin sim inge kating. Psalm number 146 a chun, Vahchoiyin Pakai, O kalhagao, vahchoiyin Pakai, kahin laisen Pakai vahchoi jing ting, limna mel kanei laisen ka Pathen vahchoi la sange. Abanin First Corinth, tuna i Bible chang hin sim phong kating. Hijou tengle Pu Lunneo in ala sem khat hi artist ho lah a mi khat in ihung sahpeh uvin tin, hiteng chule koi hijongle tuna kipana jal a maicham thilto koina um a jongle koina ding phat khat in hon ding ahin, hiteng chule maicham iga sem khom uva, chuteng le jan a mipi din uva, Pu Lunneo vangthum pen anei ding ahi. Chuti ahijeh chun, naneo jongle, nadon jongle, nabol jouseu, Pathen loupina dingin bolun, Pathen in thusimnau, Pathen bohpi tauhen.